mim. Wa illam yudgham, dan jika tidak diidghamkan akan ianya huruf kana mukhaffafan, niscaya ada ianya mat itu mukhaffaf, itu yang diringankan. Seumpama sad wal Qur'an, nun wal qalam, qaf wal Qur'an, wa ma asbaha zalik, dan barang yang serupa ianya barang akan demikian. Kah. Jadi mat yang selanjutnya adalah mat lazim harfi musba'. Mat lazim harfi musba'. Dilikat kala mat lazim musaqqal kalimi. Mat lazim musaqqal kalimi nepegah dilikat. Tandanya oleh huruf mat na huruf yang bertasydid. Dan kejadiannya dalam satu kalimat. Lagi contoh. Waladdallin. Kak. Jadi, hinan adalah mat lazim musaqqal kalimi. Terjadi mat lazim musaqqal kalimi, itulah sesudah huruf mat ada huruf yang bertasydid. Dad. Dad itu ada alif. Maka itu adalah huruf mat. Mat asli. Kemudian sesudah huruf mat ada huruf yang bertasydid. Ya, maka dia itu dinamakan dengan mat lazim musaqqal kalimi. Kemudian mengenai tentang ukuran panjangnya adalah salah satu alifaten, 3 alif. Iaitu 3 alif, 6 harkat. Ya, 3 alif, 6 harkat. Kemudian ada mat lazim mukhaffaf kalimi. Mat lazim mukhaffaf kalimi adalah sesudah huruf mat ada huruf yang sakin, ada huruf yang mati. Contohnya yaitu al-an. Jadi sesudah huruf mat ada huruf yang mati. Berarti yang menjadi huruf matnya adalah pada a. A ada tanda pedang sama dengan dia ada alif saksi. Maka itu huruf mat. Sesudah huruf mat ada huruf yang mati. Yaitu hanya terdapat pada 2 tempat. Yaitu daripada surat Yunus. Ukuran panjangnya adalah juga 3 alif 6 harkat. Maka cara bacanya al-an. Jadi yang panjang dia adalah pada a. Kemudian yang malamnya itulah mat lazim harfi musba'. Mat lazim harfi musba' dia itu merupakan mat yang diperdapatkan satu huruf pada permulaan surah. Jadi diperdapatkan satu huruf pada pembukaan surat. Yang huruf itu merupakan sudah barang tentu huruf hijaiyah. Hijauhu bermula hijaiyahnya huruf itulah 3 huruf. Berarti huruf ejaannya dalam bahasa Arab ada 3 huruf. Ya, jadi nah huruf bab permulaan surat yang hurufnya itulah 3 huruf. Ya, yang hurufnya 3 huruf. Awsatwa harful mat. Sedangkan dari 3 huruf tersebut pada permulaan surat yang pada pertengahannya itu ada huruf mat. Ingat juga huruf mat. Waw mati di belakangnya berbaris zummah. Waw mati di belakangnya baris zummah. Kemudian ya mati di belakangnya baris kisrah, baris di bawah. Kemudian ada alif saksi di belakangnya berbaris fathah. Ya. Kemudian huruf yang ketiga daripada 3 huruf tersebut adalah huruf yang mati. Huruf yang mati. Nyankah? Nyan rincian surah. Seandainya diidghamkan, dimasukkan huruf sesudah huruf mat, dimasukkan akan huruf alladhi sesudah huruf mat, niscaya ada ia itu musaqqal. Makna musaqqal adalah berat.
Berarti mad lazim harfi musyba' musaqqal. Mana contohnya? Seperti alif lam mim. Sama dengan laba huruf dan alif, lam dan mim. Jadi 3 huruf tersebut, huruf pada pertengahan itu huruf mad. Huruf mad. Ya kan? Yang panjang toh kenyobak la. La-nya nak tanda pedung, menandakan itu mad. Maka mad asli. Maka sesudah huruf mad, dia itu ada huruf yang sukun. Toh mim. Mim. Karena hijaan menok. Makanya seandainya teridghamkan. Lagi contoh alif lam mim. Makanya dipenan dengan musaqqal. Berat. Alif lam mim. Dan jika tidak diidghamkan, maka dia itu adalah mukhaffafah. Makna mukhaffafah adalah diringankan. Jadi mad lazim harfi musyba' yang mukhaffaf. Contoh sad. Sad wal Qur'an. Jadi menyatakan ini mad lazim harfi musyba'. Musyba'nya itulah alif isba' sebenarnya. Nampak? Hai musyba'. Musyba' muta ada ke musyba'. Na alif. Tapi ba mukhaffaf toh. Tidak idghamkan huruf sesudah huruf. Hanya tak idghamkan huruf sesudah huruf mad. Toh benar sesudah huruf mad meno sad. Sad merupakan mad inan. Pakan mad karena ada tanda pedang. Di saat mad sesudah huruf mad merupakan huruf sesudah huruf mad tidak diidghamkan. Maka itu namanya mukhaffaf. Makanya cara baca jelas je. Sad wal Qur'an. Karena uji baca ejaan ji. Nun wal qalami yasturun. Nyo yasturun ayat sambungan. Wal qalami wa ma. Kemudian qaf wal Qur'an wa ma asbah dzalik. Kam hurufu maddil lazimil harfi. Isbah berapakah itu huruf mad lazim harfi? Dianya huruf mad lazim harfi sama niatu ahrufin. Itu 8 huruf. Itu 8 huruf. Yajma'uha qauluka, yang menghimpunkan akannya 8 huruf oleh perkataan engkau. Apa kata engkau? Naqasa asalukum. Naqasa asalukum. Jadi huruf mad lazim harfi nyo na 18 buah huruf. Na 18 buah huruf. 8 buah huruf, bukan 18. Huruf mad lazim harfi na 8 buah huruf. Yang dihimpunkan dalam kata-kata yaitu naqasa asalukum. Munyo naqasa pun naqasa kurang. Asalu madu. Kum kamu. Kuranglah madumu. Kurangilah madumu kan? Ataupun telah kuranglah madumu. Hai mesti naput boh tu. Tabah kan? Nanti kanit madu. Kan? Jadi ingat betul naqasa asalukum. Naqasa asalukum. Nun, qaf, sad, in, sin, lam. Lam, kaf, mim. Lil alif, sabit bagi alif, minha daripadanya 8, arba'atu harufin. Itu 4 huruf. Waya dan bermula dengan 4 huruf itu sad wal Qur'an. Dan kaf dan sad. Daripada pembukaan surat Maryam. Ini kita nak pegang. Lil alif. Sabit bagi alif daripadanya 8. Itu pembuah huruf. Jadi mutambah dengan alif. Iaitu sad penuh.
Sad, maka ada alif, ada tanda pedang. Sad. Wal Quran. Kemudian kaf. Kaf, sad, daripada pembukaan surat Maryam. Dan kaf wal Quran, dan kaf daripada surat Syura, dan lam daripada alif lam mim. Jadi yang kena pegang 8 buah huruf. Nun, kaf, sad, in, sin, lam, kaf dan mim. Yang berhimpun bagi alif itu ada 4 huruf. Toh, sad, kaf, kemudian kaf, sad, kaf, sad daripada pembukaan surat Maryam, dan kaf daripada pembukaan surat Syura, dan lam daripada alif lam mim. Ka. Walil ya dan sabit bagi ya. Berarti yang huruf matnya alif yang kena pegang. Atau taken mat, dia itu ada 3. Berarti ada alif, ada ya, ada waw. Alif di belakangnya berbaris patah. Waw di belakangnya berbaris dhammah. Ya di belakangnya berbaris kisrah. Berarti bagi alif ada 4 huruf. Kan? Kemudian walil ya harfani dan sabit bagi ya itu 2 huruf. Mana 2 huruf? Yang pertama mim daripada alif lam mim, dan sin daripada yasin, dan tasin. Jadi yang huruf matnya adalah ya, itu ada 2 huruf. Itulah pada surah mim pada alif lam mim, dan sin pada yasin, dan tasin. Makanya cara baca gimana? Alif lam mim Yasin. Yang kan hinan Yasin, ya di belakangnya berbaris kisrah. Begitu juga dengan Tasin. Yang ukuran panjang itu ke. Walil waw dan sabit bagi waw harfun wahid itu huruf yang satu. Itulah an-nun min nun wal qalam. Nun pada surah, pada ayat itulah nun. Wal qalami yasturun, wal qalami wa ma yasturun. Nyan ayatnya. Berarti hanya sabah saja. Yang waw berarti sebab nun ejaan ataupun musamma bacaan daripada nun adalah nunu. Tahu kan? Makanya semua huruf pada permulaan ayat ataupun permulaan surat jangan dibaca dengan berbaris. Bagaimana juga dibaca dengan ejaannya. Maka alif jangan dibaca a. Bagaimana juga alif langsung ba, mim. Bukan ma, tapi mim. Mimu. Kalau tulisannya mimu, nunu. Maka cara bacanya nun. Jangan nanti na. Berarti menulis Al-Quran, nun tulis. Wal Quran ataupun nun wal kalam. Na dah baca. Kena gak hana. Hek tu benar. Ya kan? Makanya cara baca Al-Quran lagi kan. Karena nanti takut mana? Menyebab Yasin kan biasa dengar Yasin. Hana yang baca Yasa. Hana menang. Takut untuk takut untuk ayat lain. Lagi contoh Tasin. Karena tulisan sin adalah sinu. Budak-budak dah baca Tasa. Kan salah. Kaya kan? Maka lagi yang di cara bacaan ni. Ka. Nyan. Lagi yang. Fahadi sab'ah maka bermula ini 7. Tamuddu muddan musbah bila khilaf. Itu memanjangkan ianya 7. Itu dipanjangkan akan ia 7. Akan mad musbah dengan tanpa khilaf. Jadi 7 bacaan itulah Sad. Kaf dalam no. Kaf. Sad. Jadi semuanya itu termasuk alif lam mim yang 7 buah bacaan yang kalau disebutkan maka dipanjangkan cara bacanya dengan berjumlah musbah tanpa adanya perselisihan para ulama. Adapun bermulain daripada pembukaan surat Maryam dan surat Syura fiha sabit pada yang ini itu ada 2 cara. Mana 2 cara? Al-maddus salas bermula panjang itu 3 alif.
Wa tawassut dan bermula pertengahan itu 2 alif. Wal maddu ashhar dan bermula memanjangkan itu lebih masyhur. Adapun ain pada surah pembukaan surat Maryam dan surah Asy-Syura, maka ada 2 cara baca. Kalau kita mau baca secara panjang, maka 3 alif. Kalau mau baca secara pertengahan, maka 2 alif. Sedangkan membacakan secara mad itu lebih masyhur. Ya, membacakan secara mad itu lebih masyhur. Sama dengan lebih baik dipanjangkannya 3 alif pada bawah. Boleh boleh 6 harakat. Tahu buno? Bak surat kaf insan kaf betul. Bak surat Maryam. Sama dengan munyo yang lain daripada yang ada buno 8 buah huruf. Nun, kaf, sad, ain, sin, lam, kaf, mim. Berarti semuanya itu 8 huruf, 7 huruf dipanjangkan secara musbah tanpa ada perselisihan para ulama. Berarti panjangnya adalah 3 alif 6 harakat. Adapun pada surah in, huruf in daripada permukaan surat Maryam dan surat Syura, maka ada dua cara. Dibaca secara panjang iaitu 3 alif 6 harakat ataupun dibaca secara pertengahan 2 alif. Tapi dibaca secara panjang itu lebih masyhur. Sin soal, ma miqdaru maddih. Bermula apa? Bermula berapa itu ukuran panjangnya mad lazim harfi. Jim jawab, madduhu salasu alifatin. Bermula panjangnya itu 3 alif bisitti harakat dengan 3 harakat. Bisittil harakat. Lebo alif 6 harakat. Berarti 1 alif 2 harakat. 3 alif dengan 6 harakat. Kaji ingat lah. Nyopai ingat huruf. Yang ada doa. Berarti untuk ingat juga nakasa asalukum. Nakasa asalukum. Nun, kaf, sad, in, sin, lam, kaf, mim. Nakasa. Ingat juga ada pun ingat makna nakasa asalukum. Kuranglah madumu. Okay? Kuranglah madumu. Kadang kita ingat dah. Berarti nyan adalah huruf mad lazim harfi. Ya kan? Mad lazim harfi. Pegawai nonton Cina nonton ni. Ni mana ada pun? Arigato. Kah? Kalam sin soal. Ma huwa al-maddul lazimul mukhaffaful harfi. Bermula apa? Dianya itu mad lazim mukhaffaf harfi. Menyelikat mad lazim harfi musbah. Ianya mad lazim mukhaffaf harfi. Jim jawab, huwa makanal harfu fihi ala harfaini. Dianya mad lazim mukhaffaf harfi itu barang yang adalah huruf padanya barang itu sabit di atas 2 huruf. Sin soal, kam hurufuhu. Nisbah berapakah itu hurufnya mad lazim mukhaffaf harfi. Jim jawab, hurufuhu khamsatun. Bermula hurufnya mad lazim mukhaffaf harfi itu 5. Yajma'uha lafdun, yang menghimpunkan akannya 5 oleh satu lafaz. Apa lafaznya? Hayyun tahura. Hayyun tahura. Ya, berarti ha, ya, ta, ha dan ra. Berarti 5 buah lafaz. Jadi mad lazim mukhaffaf harfi adalah mad yang huruf pada mad itu ada 2 huruf, di atas 2 huruf. Jadi 2 buah huruf lah guys. Beda dengan ilikat. Ilikat pada bawah le buah huruf. Sedangkannya hanya 2 buah.
Sedangkan huruf daripada mad lazim mukhaffaf harfi itulah 5 buah yang dihimpunkan pada satu ucapan hayyun tahura. Berarti ha, ya, ta, ha dan ra. Fa misalul ha, maka bermula contoh ha. Okey. Maka bermula contoh ha itu hamim. Yang be itu ham. Langsung ham. Hana. Yang ha. Ha ejaan ataupun musamma ha kiban. Haun kan? Maka jok lagi. Maka yang menjadi mad lazim mukhaffaf harfinya adalah sifat bunuh patokannya ada dua huruf. Hurufnya hino adalah ha. Ha ini hurufnya. Dan musapat dengan huruf mim. Kah? Yang panjang ni padum. Uka nak kepegah. Hanat sama lagi. Pada nambah 2 lagi. Ha? Pun nambah harkat. 2 harkat. Makanya hanat panjang tak ni. Hamim. Makanya baik Yasin, ya pun sama dengan sin tu. Tengok kan? Oh Yasin. Yasin dikaitan bang mat. Mat lazim. Harfi musyba' punya Yasin kan? Basin. Punya ba'ya. Punya ba'ya lagi. Mat lazim mukhaffaf. Makanya tu kita baca tengoknya. Kadang-kadang kan baik sampai sama. Lebih panjang baksin. Kaya. Ada dia kan ya kok berapa yang lagi? Ya sin baksin enggak baca. Enggak salah. Nya buat malam Jumaat. Makanya dalam halnya nyo harus hafal huruf le. Jadi munyo mad lazim harfi musyba' hurufnya 8. Nun, qaf, sad, ain, sin, lam, kaf, mim. Ya. Makanya lagi Yasin, baksinnya. Cuman untuk patokan ni kiban cara. Maka ada 3 huruf kau kan? Ada 3 huruf. Alu huruf mad. Ya, jadi huruf mad ni. Huruf yang sah, yang sakin. Lagi buah likut. Oleh kemudian diidghamkan ataupun hana. Dan terletak pada permulaan surat. Halikat berarti. Huruf yang pertengahan adalah huruf mad. Huruf mad itu alif waw ya. Sama dengan di harusnya leba huruf. Yang punya mad lazim harfi musyba'. Punya mad lazim harfi mukhaffaf ataupun mukhaffaf harfi, dia itu hanya ada 2 huruf. Dan huruf mad lazim harfi mukhaffaf ataupun mukhaffaf harfi 5 buah. Ha, ya, ta, ha dan ra. Maka contoh ha lagi contoh hamim. Mim ni tambang kedeh mad lazim harfi musyba'. Tambang ya kan? Nasib syarat lebar huruf. Sip. Makanya ba mim yang harus lebih panjang. Ba mim harus 6 harkat. Ba ya 2 harkat. Kemudian contoh ya. Contohnya pada Yasin. Yasin. Sin harus lebih panjang daripada ya. Karena sin mad lazim harfi musyba'. Berarti 6 harkat. Sedangkan dia hanya 2 harkat. Kemudian contoh ta beserta contoh ha. Mandua. Ta, ha. Ta, ha. Hanya 2 buah alif saja. Yang benar. Dan bermula contoh ra itu alif lam ra. Berarti ba'ra. Berarti ba'ra yang panjang 2 buah harkat. Sin soal ala kam harakatin madhu. Di atas berapa harkat itu panjangnya mad lazim harfi mukhaffaf. Jim jawab madhu ala harkat ini bermula panjangnya mad lazim harfi mukhaffaf itu 2 buah harkat. Makanya harus hafal hurufnya. Yang hana hafal huruf ingat. Jadi untuk
mudah teringat, boleh taati kata Bukan Penuh. Naqasa asalukum. Jadi naqasa asalukum. Kuranglah madumu. Hayyun tahura. Hayyun pun hidup yang suci. Kehidupan yang telah suci ya kehidupan. Jadi kata ingat dia hayyun tahura. Tinggal tak ingat huruf berarti karena kata orang pun hafal lafaz tinggal tak ingat huruf apa-apa. Sin soal. Kam huruful lain? Kam huruful lain ataupun lin? Nisbah berapakah itu huruf lain? Jim jawab, huma bermula keduanya huruf lain. Nyok kok huma langsung. Hah? Kau ada apa? Huwa yang Allah tahu. Adapun hiya nisbah berapakah itu huruf lain? Hiya dianya huruf lain itu harfani itu dua huruf. Ada dua huruf. Waw dan al-waw dan ya. Bisyarti sukunihima wa infitahi ma qablahuma. Dengan syarat matilah keduanya waw dan ya dan menerima patahlah barang sebelum waw dan ya. Seumpama baitin, khaufin, wa ma asbaha dzalik dan barang yang serupa ianya barang akan demikian. Jadi matlen ataupun yang sering dikatakan matlen. Hurufnya hanya dua. Waw mati di belakangnya berbaris patah. Ya mati di belakangnya juga berbaris patah. Yang yang dengan matlen. Matlen. Untuk bacaan ni pada boleh. Boleh kan? Boleh dua harakat. Jadi biar payang dah. Makanya nyan matlen lagi kan. Ya fil bait dipayang ji. Boleh dua harakat. Man tu mau kata wakaf pun mai dong. Munyo tawakaf naik tamong ke ma'arif rizkun. Kiban ma'arif rizkun likat. Ilikat munyo ma'arif rizkun. Tawakafkan di akhir kalimat. Sedangkan segala huruf yang tawakafkan salah satu daripada huruf mat tabi'i. Itulah alif wa ya. Mamunya dekat-dekat tentu huruf mat berarti munyo alif likaji pada patah. Ya kan? Waw likaji pada dhammah. Ya likaji pada kisrah. Lain daripada yang kahana. Sedangkan ini waw mate dilikaji pada patah. Ya mate likaji pada patah. Bila tawakaf naik tamam ma'arif rizkun. Ilikat ji sebelum huruf yang diwakafkan itu salah satu huruf mat tabi'i. Tapi contoh ilikat hana bukan lah. Kal-iqab. Bukan al-iqab. Khalidun. Khabir. Jadi hana yang atenan mat lain hana kah? Hana roh kah? Karena apabila hana diwakafkan dia kepada mat tabi'i. Mamanya punya degree hana diwakafkan ke pumah dia. Mat lain kan? Berarti sama dengan hana tambahlah ma'arif rizkun. Sebab ikat ke pegah. Gepunan ma'arif rizkun karena datang sukun pada ketika wakaf. Apabila hana tawakafkan, niscaya ada ia itu mat. Punya hana tawakaf gekun ya dan waw lain. Punya tawakaf baru gekun mat. Nampak kau jelaskan no. Ni ahli tajwid no. Punya hana tawakaf gekun ya dan waw lain. Waw lain Punya tawakaf baru gekun mat. Berarti memang mat lain berarti payah wakaf. Punya hana tawakaf gekun
Berarti hanya sekedar berarti baca len tagai, baca lembut tagai. Hai kebanyakan tu. Hai memang kau bacaan roi, ya mate lekat ji bare patah. Hana apa yang ba alaihim langsung be alaihim salah. Berarti baru gukun dengan matlan berarti ciwakah kan? Yang benar. Hai makanya ilikat ngau jelas. Ilikat menyomat ada di sukun apabila hanya tawakafkan je ke mat tabi'i. Menyomat lat berarti hanya gukun dengan huruf waw dan ya yang len. Berarti wate tawakafkan baru gukun dengan mat len. Maka ni ino hana gukun mat pi. Ti kalau nak kemat hana mat dia tidak begah mat. Kai tak mencari panjang. Paling apa yang? Ino kibang ibarat. Kam huruful len. Nisbah berapakah itu huruf len? Nisbah berapakah itu huruf len? Berarti huruf len berarti. Ya mate dilikat ji bare petang, wa mate dilikat ji bare petang. Berarti nyan hanya len mentang huruf len. Berarti baru panjang di saat tawakaf. Baru mat len. Berarti panjang ji lagi asli kan? Kah? Putar pengaruh. Hah? Putar mak asli ron. Mak asli. Kibang ketentuan ni pak mak asli. Mak asli waw mate dilikat ji bare duma. Nyam punya tawakaf. Hana tawakaf ti hana panjang. Kalian mentang. Linon. Ha? Oh. Hati lembut kerah dia. Hai contoh berarti ba Fatihah. Ha? Ghairil maghdu ghaina. Ayo kan? Nyampe baca panjang le, sahabat sambung. Tak salah. Makanya kahana baca panjang na. Ana Fatihah berhanya yang dia mati likat ji bare fatah. Maka len mentang na. Yang huruf len mati. Ghairil maghdubi alaihim. Langsung alaihim. Be alaihim. Tak salah. Lagi baca kunut tubuh yang wakaf ujung Allahumma hdina fi man hadait. Yang kengka tapiuh nan. Nyan baru mat len. Panjang harkat. Berarti nyar wakaf berarti. Cit hana gukun mat pino nyo secara ibarat hana gukun mat kan? Yang hana perhatian no. Baru pedoman bab buku dia cik kun ju mat len. Kan? Bab buku yang kan mat len ju kun. Kak. Jadi nyo Mana kemak apa yang? Apa yang mati tinggal juk kadar huruf kan? Artinya setiap huruf yang kita ucapkan yang dikeluarkan daripada makhrajnya tempat keluarnya berarti nak kadar huruf kan? Juk kadar huruf. Hak bacaan kan? Selebihnya hana. Menyokal lebih daripada kadar huruf. Nyankah? Kaidah mengkemat tu. Damong kemat ka salah. Yang tak panjangkan berarti kita barang yang hana apa yang nyankah bermasalah. Dalam Fatihah kan sampai begah petai nak pendapat rasa kan? Betul sembahyang kah? Pakai kira begah haba kah? Kalau betul apa dia? Kira begah haba sembahyang. Hai nyan yang tak buat rasa. Makanya harus hati-hati ni. Kak. Sin soal.
ma huwa maddus silah wa bikam harakatan kuddira. Ada botok makna. Kau jinyo berlaku hino baca je. Nak ejak. Potret kan ada kalau kita tengok. Sin soal ma huwa maddus silah wa bikam harakatan kuddira. Bermula apa dianya itu mad silah wa bikam dan dengan berapakah nisbah harkat itu yang dikadarkan akan ianya mad silah. Jim jawab, dianya mad silah harfu maddin zaidun. Itu huruf mad yang lebih ianya huruf mad muqaddarun yang takdirkan, yang ditakdirkan akan ianya huruf mad sesudah ha zamir. Wa quddira bi harakataini dan dikadarkan pun takdirkan. Dan dikadarkan dengan dua harkat pada ketika zummahnya ha dan kisrahnya ha. Macam babih le. Ada tu. Sin soal. Ilakam kismen tangkasimu silah. Kepada berapakah pembahagian yang menerima bagilah mad silah. Tangkasimu ila kismaini kasiratin wa tawilatin. Menerima bagi ianya mad silah kepada dua pembagian. Dua pembagian. Kasirah dan tawilah. Contoh apa? Apa tu? Sin soal. Fi ayyi mahallin takunu as-silatu kasirah. Pada serimana tempat yang adalah silah itu kasirah. Jim jawab. Iza kana ma qablaha mutaharikan. Apabila adalah barang sebelum ha itu yang berharkat. Seumpama innahu kana walahu ma fis samawat. Fa in kana ma qablahu sakinan, maka jika ada ianya barang sebelum ha itu yang sukun, itu yang mati, fala maddafih, maka tidak jenis panjang fihi padanya barang, padanya ha. Illa fi suratil Furqan, kecuali pada surah Al-Furqan, pada katanya Allah Ta'ala, fihi muhana, ala tariqatil hafaz, di atas tariqah hafaz. Berarti riwayat ataupun jalan bacaan hafaz. Wa yushtaratu aidan, dan disyaratkan pula alla yakuna ma ba'dahu mausulan bih, akan bahwa tidak adalah barang sesudahnya ha itu yang diwasalkan bihi dengannya. Seumpama firman-Nya Allah Ta'ala, annahul haqqu walahuddin. Baca juga babih, ini baru takalan surah. Fa innahu kana bahwasanya hal wasyal la yamuddu ittifaqan, itu tidak panjang ianya ha hal keadaan ittifaq, sepakat para ulama. Nampak wa alqih pada surat Namli. Fa arjih wa arjih, maka disukunkan akan ia. Akan ianya ha. Kaji kata ulang. Tak. Jadi soal iban yang gukun dengan maksilah dan paduboh harkat ukuran maksilah. Paduboh ukuran harkat tabaca maksilah. Jawab. Huruf mad maksilah adalah huruf mad yang lebih. Huruf mad yang lebih yang dikadarkan sesudah ha, yang takdirkan sesudah ha zamir.
dan ditakdirkannya, dikadarkannya dengan dua harkat pada ketika dhammah dan kisrah. Jadi huruf mat yang lebih oleh ha. Jadi kita takdirkan berarti oleh ha, nah huruf mat yang lebih nan. Ha dhamir. Ukuran di dua harkat. Nyampi ba surah berbaris dhammah dan baris kisrah. Ka. Pada bab pembahagian maksilah. Maksilah dibagi dua. Nasilah tawilah, nasilah kasih. Nasilah kasirah, nasilah tawilah. Pada bab tempat maksilah kasirah. Kerana pegah. Apabila barang segala maha mengharkat. Apabila barang segala maha berharkat. Nyan gekun dengan maksilah kasirah. Contoh. Innahu. Innahu kana. Nyan hanyan kena pegah. Hanyan. Antara ketentuan pun bunuh. Oleha namat. Nah huruf mat yang lebih yang ditakdir. Yang takdirkan. Kaya. Ka boleh? Ka. Jadi, nah huruf mat yang lebih yang takdirkan. Yang menjadi maksilah kasirahnya, ketentuannya apabila segala ha tersebut, nah huruf yang berharkat. Kata contoh, innahu kana. Berarti hanya hu, yang pada ketika dhammah adalah innahu benar. Ya kan? Innahu dilikat di nah huruf yang berharkat. Sama dengan nyan adalah maksilah. Berarti kadar panjang di ba tersebut adalah dua harkat. Kita baca innahu kana. Jadi ha dilikat ha berbaris ataupun berharkat, maka itu maksilah. Menancit maksilah kasirah. Menancit walahu ma fis samawat. Arti hu dilikat hu, di belakang hu, di belakang ha dhamir ada huruf yang berharkat. Tu walahu la. Makanya cara bacanya walahu ma fis samawat. Tibahu berarti ditakdirkan ukuran panjangnya dengan dua harkat. Ka. Teman, fa in kana ma qabla sakinan, seandainya segala ha itu sukun, maka hana panjang lebih dapur. Punya dilikat ha dhamir tersebut berarti ada huruf yang sukun, ada huruf yang mati, tidak dipanjangkan. Kecuali pada surah Furqan, pada firman-Nya Allah Ta'ala, fihi muhana. Berarti pada ha itu, pada hi, sama dengan hi itu panjang. Walaupun di belakang ha dhamir tersebut berbaris huruf yang mati, tidak berbaris. Jadi sama dengan ini apa yang baca? Fihi muhana. Apa ni nak ba fi jika masli ba hi kena pegang. Fihi muhana. Ba hi tetap panjang dua harkat. Berarti muya selain ba surah Furqan terkedi nam rupa fihi. Nam rupa fihi selain daripada surah Al-Furqan, maka nyo hana payang bahi. Bafi tetapnya mak asli. Nama ka. Nyan pi dia ada tarikat hafaz juga. Ada qiraat 7. Di ada jalur periwatan hafaz. Nyan yang panjang bahi. Hi ataupun ha dhamir yang dilekatnya ada huruf yang mati. Ka. Olian kesyaratkan lam. Kita kesyaratkan lam. Tidak adalah sesudahnya ha itu yang diwasalkan dengannya. Oleh ha tersebut bekna huruf yang diwasalkan yang disambung. Sebagai contoh annahul haq. Ya, jadi kana huruf yang disambung. Kena alif lam. Ya kan? Nah alif lam lagi contoh annahul haq. Nyan alif lam qamariyah. Maka hana payang beda
annahu. Ada orang baca alih kata sambung ke dia. Kan kawasalnya. Ngalih lam. Annahul haq. Langsung. Berarti annahul haq. Tak salah. Menancit. Walahuddin. Langsung. Ya, pakan. Padahal punya secara syarat likat kaset. Dilikat huruf berharkat. Tapi karena sesudah hazamir itu ada huruf yang diwasalkan, ada huruf yang disambungkan, fa'innahu la yamuddu ittifakan. Maka bahawasanya itu tidak panjang ittifaq, sepakat para ahli qiraah. Kan? Yang ke apa? Wa alqih. Sambungan ayat apa? Alqih pada surat Namli dan arjih, maka disukunkan. Sambungan ayat apa? Maka nasi tak? Dia kena pegah apa yang nyantit yang sukun . Hai likat puno kena disyaratkan sesudahnya bina huruf yang diwasalkan. Dan sepertilah punya kan? Seperti alqih pada surah An-Namli dan arjih, maka disukunkan akan ianya Dan kalau sambungan alqihnya pujung. Wa alqih bi asakal hajarnya. Dah. Kalau dalam surah An-Naml sambungannya. Punya ini. Namanya campakkan olehmu akannya. Mu'arjih. Dan kuatkan olehmu, terangkan olehmu akannya. Hadam ya. Yan per kalian sambungan ke. Kita sambungan ayat lah. Ka. Kalian lau ke. Kau ji babih yang mat macam-macam. Kau trip ka ni katua juga. Sin soal. Fi ayyi mahallin takunu silatut tawilah wa kam qadru maddiha. Pada berapakah, pada seri mana tempat yang adalah silah itu tawilah. Wa kam qadru maddiha, dan bermula berapakah itu ukuran panjangnya mad silah tawilah. Jim jawab, iza kana ba'dalha, apabila adalah sesudah hamzatul qat'i, itu hamzah qata'. Fa innahu, maka bahwa sesungguhnya hal wasya'an yajuzu madduha maddan musbah. Bolehlah memanjangkannya akan sebagai panjang musbah. Miqdara alifaini, akan ukuran 2 alif. Waniswain dan setengah. Nanti 2 buah alif setengah. Wayaduzu, dan bolehlah oleh memanjangkannya bimiqdari alif, dengan ukuran 1 alif. Kal maddil munfasil bil hadri, seperti panjang mad wajib, mad jaiz munfasil bil hadri, dengan bacaan cepat. Misalu, bermula contohnya, indahu illa biizni, dan min ilmihi illa bima sya. Dan misal innahu adhaka wa ma asbaha dzalik, dan barang yang serupa ia akan demikian. Ka. Kemudian pat mentang tempat yang mad silah itu adalah tawilah. Jadi intinya
tempat yang gekun ataupun toh tempat terjadinya mat silah tawilah. Dan paduk boh panjang mat silah tawilah. Akan dipegah mat silah gepenan dengan tawilah, berarti mat silah tawilah apabila alha na hamzah kata. Alha na hamzah kata. Hamzah kata apa? Yang hanjit kokoh ni. Beda dengan hamzah wasal. Hamzah wasal untuk ni tasbutu fil ibtida' wa tasbutu fid darji. Sebut pada permulaan dan gugur pada ketika bersambung. Dia punya hamzah kata ana tetap lagi ra je, hanjit hana dapat gugur je. Jadi ketentuan maksilah tawilah ha tersebut, ha zamir tersebut nah hamzah kata. Maka boleh kita baca ha tersebut, kita panjangkan lagi panjang mat musbah. Iaitu kadar 2 buah alif setengah. Kadar 2 buah alif setengah. Dan jecit kita panjangkan 1 alif. Nanti 1 alif 2 harakat. Sama lagi bacaan mad jaid munfasil yang secara hadri. Ini secara bacaan cepat kan? Ilikat. Lagi contoh. Indahu illa biizni. Dika ha tersebut nah hamzah kata. Jet tak baca berarti bupayang. Tak baca secara musbah je. Kadar berarti 2 buah alif tengah. Jet tak baca 1 alif. Lagi contoh ayat kursi yo. Tengok kan? Indahu illa biizni kena ayat kursi. Makanya jet tak baca hino ukuran 1 alif 2 harakat. Jet tak baca 2 buah alif setengah. Sama dengan padung 5 harakat. Min ilmihi illa bima sya'an ayat kursi je kan. Kemudian contoh lam innahu adhaka. Min ilmihi illa bima sya'. Jadi jid kita baca 2 buah alif setengah dah 5 harakat dan jid kita baca secara mad jaid munfasil yang hadri itulah sab'a alif 2 harakat. Jid 2 buah. Artinya kamu ingat tanda ni. Punya tawilah dengan tanda saja yaitu nah hamzah ke. Punya kasirah patokannya likat. Dia punya likat jih kuno. Nah huruf yang berharakat. Ayo kan? Nyan berarti maksilah kasirah. Mau punya huruf yang taken, apa yang? Huruf? Bak tawilah tapi hana kepegang. Kau punya hana markah je dah ke. Lagi ancit. Yang membedakan dia menyomat kasirah sebelum ha ada huruf yang berharakat. Benar? Bak merempuh hamzah dengan hana. Tanya Sin soal 5 sumya madda silatin. Kenapa dinamakan akan ianya mad akan mad silah? Jim jawab ta'adduban karena untuk adab. Pakan enggak pernah mad silah karena untuk adab. Pakan li'annal Qur'anal 'azima karena bahwa Quran yang agung la ziyadata fihi wala naqsa. Itu tidak jenis lebih padanya Quran wala naqsa dan tidak jenis kurang. Jadi pakan kepenan mak silah. Silahnya putah mak lagi. Sambung. Yang kepenan mak silah
untuk adab. Maka untuk adab, karena Qurannya lagi yang ka unzila ila Rasulillah, ka keputunkan kepada Rasulullah, nyo hana lebih hana kurang. Makanya sebab kan yang menjadi tegekeun ilikut maksilah dasarnya tu huruf mat yang lebih ya kan? Huruf mat yang lebih. Man lebih mak Quran. Sedangkan Al-Quran itu hana lebih hana kurang. Ini kata lebih baha. Baha ini hana tandama lebih tepu ini. Kalau kan hana huruf. Hana huruf lagi mat asli yang untuk berpanjang hana. Lagi mat tabi'i hana. Makanya hinan huruf mat yang lebih. Tahu kan? Oh, punya dekedi hu berarti wow. Punya dekedi ya berarti. Oh, punya dekedi pun hi. Berarti ya. Nyampi sabah ke bafihi muhana kan? Oh, punya dekedi patah berarti. Alih. Makanya gak penan maksilah yang untuk adab. Silah. Kajilah wallahu alam bisawab. Sejuk tu ujian.